Acá gorír añára beggúne honó torika loi COVID-19, zennán niki 2019 ot bair óiye de biyaram iyanor babote fúni félaiye, ze biyaram mane niki duniyai agagura féli giyé. COVID-19 biyaram iyanor óde virus ibár scientific nam óilde SARS-CoV-2, zalla fún tuáñra ere dekí farar. Kiyólla nam iyan óiye de hoite gile 2002 mazé uggúa bair óiye de SARS coronavirus loiyóre, ehónor SARS-CoV-2 ibá loiyóre genetically eddilla de iyanolla. Coronavirus or mazé bout dikké type ókkol asé, maincóttu maincóre circulate goré de type ibár nam óilde benign, thándi loi sair borat gorí ek borat cúdu e type or coronavirus or duara. Ehónor time or coronavirus ibá foila cúrut Samoanor zatottú ói giyé hoito sar, yar fore Samoanottú tassón tuáñra dekí farodde januar ibá faraiyé, baade 2019 or cécor mazé maincóre hóti gora cúru goijjé e virus ibá. Zar duara niki Caina cúru óiye de biyaram iyan ehón duniya agagura ói giyé. 24 tarík March 2020 foijjonto biyaram ibár duara total óiye de case óilde 3,80,000 or uore, total mori giyé de manúic óilde 16,500. Ehón bortomane biyaram ibá soledde maincór nombor óilde 2,60,000 or uore, ar biyaram ibáttu gom ói giyé de manúic óilde 1,02,000 or uore. E data inor uore moti gorí gorí biyaram ibár mari fare de bolor hísab gorí hoite gile 4.33%, yáni biyaram ibá añárattú hoite gile 100 bara gorí fañs barat guarantee ói zargói de ki añára mori zaiyum bái. Ar yíano dec ekkán ekkán loi forok. Cinar mazé biyaram óiye de manúic inore lela goijjé de ere biyaramor foila cúru Januarir 1 tarík loti 10 tarík foijjonto biyaram ibár mari fare de bol óilde 16% accíl. Ziyán niki Februarir 1 taríkor fore loti homiyóre 0.8% loti ói giyé. Endilla barat de homa ór diya karon foila baijjé de kiyólla hoite gile hospital ókkol, clinic ókkol kulai no fare. Hommé de kiyólla hoite gile equipment ókkol baraiyé, testing baraiyé, process ore joldi goijjé. Yíanolla 16% ottu 0.8% loti homai feli faijjé. Boic hísabe morode percentage saá de hoite gile tuáñra dekí farodde endilla 9 bosóijja gura fuain aijjó moijjé de nái, 10 bosór loti 59 bosóijja manúice morode percentage beci hom. Manúic zeto 60 bosóror uore zagói, eto morode percentage beci bec ói zagói. Biyaram hísabe morode percentage saá de hoite gile tuáñra ere dekí farodde endilla zeto 60 bosóror uore za, eto morode percentage kiyólla bari zagói de hoite gile 60 bosóror uore asé de bura manúic inottu ere list or mazé asé de endilla biyaram honókkan already táke de yíanolla manúic in morode percentage bec ói zagói. Ekkán bála hóbor óilde virus ibá duniya agagura ói gile goi ói, virus ibá cúru óiye de Cina de South Korear mazé beci hom farar, yíanor duara noya case ókkol beci hom fa zar ehónor time or mazé. Kiyólla buli hoite gile dec inor mazé maincóre alada gorí feler, beca beci test gorer, ar hospital or mazé bála bála jinis ókkol estemal gorer. Virus ibá óiye de hoite gile ace face maincóre beci hóti no gore, hodún hodúnottu biyaram óiye buli hoi lakkán addo no dahá. Ar beci hóti gore de 20% maincóttu óde lakkán no óilde gazor, hañcani, niyas felaite muckil, ar beci serious ódde hoite gile pneumonia dóit fare. Virus ibáye hás gorí añára niyas fela luwa gorí de pressure hóti gore, ziyánore niki ARDS buli hoó, ar pressure hóti goronor zoriya añárar blood pressure beca beci homi zagói. Ziyánor duara añárattu oxygen or zorurot, niyas or zorurot, kintu añára niyas loi no fari. Beci manúic more de asól karon óilde pressure hóraf ói zagói, niyas loi no faron. Ar in hontarattu beci óile 60 bosóror uore bura maincóttu beci óibo, cigarette há de maincóttu beci óibo, ar noóile pressure babote honókkan biyaram asé de endilla maincóttu beci óibo. Virus ibá beci manúic uggúa háñccaile, háñcile maincóttu bairé de faní inor duara dusra maincóre fargai de, ar farai de dusra manúic ibá zodi biyaram nái de endilla gór ekkánot giyé de hoite gile gór yíanor mazé asé de manúic inoré yó honókkan torika loi fargai de fele. Virus ibá beca beci maincóttu fara de yíanore hoó de community transmission, ar yíanore rukibálla beca beci dec ókkolor mazé iskul ókkol, ofis ókkol, kéladula ókkol, ar manúic dola ówa inore bondo gorí diye. Virus ibá foila maincóttu dusra maincóre farai bade dusra maincóttu biyaram óiye de yían lakkán daháite homse hom 5 din lage. Ar 5 din cómoi yíanore hoó de incubation period. Ar e cómoi yíanor mazé dusra maincé ar hoó maincóre virus ibá fargai dibo yían Allaye zane, yían aijjó dóijja nái. Yíanore arekká cúndor gorí buzí faribálla virus ibá hoddúr joldi fara, yíanore uggúa añára nombor di, dóro R naught. R naught equal to 1 óiye de gile manúic ekzonore fargai de, R naught equal to 2 óiye de gile manúic duizonore fargai de. Tóile añára yiánoré cúndor gorí buzí fari fán, graf loi sai, grafor mazé R not zodi 1 ottu hom ói dite gile graf emmikká zaibo, R not zodi 1 loi dhil ói dite gile graf uzu zaibo, R not zodi 1 ottu dhoóñr ói dite gile graf uormikká zaibo. Toi korona vairasor R not óilde ehón 2.2, mani graf uormikká zaibo. Toi yiánor mani óilde korona vairas ekzonottú ói dite gile foóila manúic íbaye aró duizon araizon lóti maincóre fargái di faribó. Biyaram beci siriyos ói giyé de manúic ínoré faik ókkol loi, mecin ókkol loi oksijen diyóre hefazot gorér. Ar kissú kissú maincóre yar age Ebola vairusolla estemal óilde remdesivir hoóde dabai íba efek gorí de yián dahá giyé, ziyánor duara Amerikanor dec Cinar mazé e remdesivir dabai yiánoré beci lela gorér. E korona vairas íbare ekkubare bála gorí fare de endilla dabai aijjó toiyar gorí no fare, kintu uggúa toiyar goríbolla bout dece cesta gorér, zibá niki 2021 or mazé toiyar óibo buli hoi ummid gora zar. Biyaram íbattú basi fari fán añára ki gorí faijjum? Dóro añárattú vairas íba óiye, foóila cúrut lakka nakka ekka dahá zar. En hoilé añárattú mask fora foribó, ar nizoré nize maincóttu alada gorí fela foribó. Ar zodi lakka na zodi siriyos óite gile dhaktor loi kol gorí hotá hoó foribó, ar noóile zaiyóre dola hoó foribó. Vairas óiye añárattú maincór fúañti yó táa forer. En hoilé añára ki gorí faijjum? Dóro añára rum sira gorí faijjum, añára gusól gorí de bathrum sira gorí faijjum, ar añára táki de façi sira gorí faijjum, bed sira gorí feli faijjum, ar añára hána hái de jinis ókkol sira estemal gorí faijjum. Biyaram no, kintu 60 bosóror uore asé de bura manúic ínottú, ar noóile fecor honókkan biyaram asé de manúic ínottú hámakka hámakka maincóttu sira ói zagói foribó, kissú hánar jinis loiyóre, nizor estemal gora fore de jinis ín loiyóre, ar kissú dabai, gura gura dabai, paracetamol endilla dabai loiyóre, ar zoruri óile honóggua maincór loi kontek gorí fare de endilla zagar mazé sira ói zagói foribó. Korona vairas hoóde íba hábar uore uri uri no táke, zetókkon niki añára háñcca de háñcca de manúic ínor dháke no zai, añárattú no faraibó. Ar vairas íba kissú kissú jinisor uore ek dinottú uore bec ziyata tái fare. Añára biyaram no fán aró ki gorí faijjum hoilé, biyaram óiye de zaga ínor mazé no za foribó, maincór zamilattú dure táka foribó, manúic ekzon loi ekzon 6 fit 2 mitar dure tákon sa. Ar añárattú biyaram zettún no ettún mask don zoruri no. Ar añára nitti fitti estemal gorí de cis bis ínoré dui de lakon sa, hát duon must, hát hámakka hámakka dua foribó. Ar ere Inglicot tin nang gorí dahá zar de, siyarar mazé suk, nak, gal ínoré adui háte no dóra foribó. Añára video ma ki ki hoiyé ínor uggúa quickly revision gorí. COVID-19 hoóde biyaram íbare SARS CoV-2 hoóde vairas íba ane. Vairas íba zodi óiye de gile lakka nokkol, gazor, háñcani ar niyas felaite muckil. Beci siriyos óiye de gile pneumonia, lung fail ar pressure homi zaibói. Ar manúic hondin muckilot asé hoilé zetará bura manúic ar zetaráttu fecor biyaram asé, ítarattú biyaram óibo de yián ummid beci. Biyaram óiye de manúic íbare añára hefazot gorí faijjum. Aijjó biyaramolla dabai no nile biyaramolla, biyaram íbare saf gorí nizaibó de endilla dabai 2021 or mazé toiyar óibo buli hoi ummid gora zar. Biyaram no fán keéngorí basi faijjum hoilé, hát dui, barbar hát duiyóre, biyaram óiye de zaga ínot no zai, maincóttu dure táki, suk, nak, gal ínoré no dóriyóre, ar añára zodi hospitalot zai hoilé añárar ga agagurare cover goríyóre hospitalot zaiyóre, añára biyaram ínottú basi faijjum.